السلام عليكم، مرحبا بكم في لقاء جديد ومتجدد. في كل نهاية أسبوع عندنا حصتين من تعلم اللغة الألمانية l'apprentissage de la langue en allemand de méthode audio لاغوس. اليوم غنشوفو نديرو تذكير ديال الحصة اللي فاتت ما فيها باس. كما تشوفوا عندنا لا ميثود دو l'allemand، الألفابي راه شفتوها مزيان. دابا كيسيون ديال فو إيست وي، حنا ذكرنا لكم فو إيست معناه وي. بحال مثلا maintenant posez des questions suivant le modèle de la phrase que vous avez déjà apprise. Wo ist die Bank ونشرحها bitte s'il vous plaît. داكوغ، نعطيكم مثال شي شفناه البارح كتذكير، بحال مثلا فو ist die Bank bitte، فو ist der Bahnhof bitte، فو ist die Post bitte، فو ist das Hotel bitte، Wo ist die Tankstelle bitte? Wo ist das Museum bitte? Wo ist der Flughafen bitte? Wo ist die Bushaltestelle bitte? Wo ist der Taxistand bitte? Wo ist die Telefonzellen bitte? شي ذكرناهم البارح. بالنسبة للريبونس هنا إما إر إما زي إما إس. هاد إر بالنسبة للماسكولين و زي بالنسبة للفيمينين و إس بالنسبة للنوتر. تتعوض إلي و إلي. قلنا بالنسبة لي برونوم بيرسونيل كما شفتو في اللغة الألمانية فيها بزاف من بينهم إير و زي و إس، معنى ماسكولين و فيمينين و نوتر. فو إس دي بانهوف معناها فو إس إر، فو إس دي بانك معناها فو إس زي، فو إس داس موزيوم فو إس إس. بالنسبة للبلوريال فو زينت دي تيليفون سيلين فو إس فو زينت زي. البارح قلنا الفرق ما بين زي ديال البلوريال و زي ديال الفيمينين على حسب لو سونس ديال لا فراز. البارح شفنا بالضبط هاد لا سيتياسيون. فو إس داس موزيوم بيتو قلنا es ist neben der Post معناها بجانبي أكوتي. Wo ist die Bushaltestelle bitte? قلنا sie ist vor dem Museum. vor هي devant. Wo sind die Telefonzellen bitte? Sie sind vor der Post. vor der Post معناها devant la poste. هادو أماكن، ça veut dire les propositions de localisation. مثال wo ist das Hotel bitte? Es ist links von der Bank, à gauche de la Bank. Wo ist der Bahnhof bitte? Er ist in der Stadtmitte. Stadtmitte, ça veut dire in, ça veut dire dans le centre-ville. Alors, la même chose pour ici. Wo ist die Post bitte? Sie ist in der Nähe von dem Bahnhof. Wo ist die Bank bitte? Sie ist rechts von dem Hotel. خاصنا نلاحظوا البرونسيسيون تكون عندنا مزيانة. بالنسبة للغرامير شفنا بالضبط لو جونغ ديال لالمون. قلنا داير بالنسبة لارتيكل ديفيني ماسكولين سينغولير، دي ارتيكل ديفيني فيمينين سينغولير، داس بالنسبة لارتيكل ديفيني نوتر سينغولير، ودي ارتيكل ديفيني بلوريال بور تو لي جونغ، ça veut dire ماسكولين سينغولير و نوتر. بالنسبة للبلوريال ديال دي بانهوف، دي بانهوف، دي تيليفون سيلن. هاد القواعد هادو خصها تحفظ. ديال بور سيتويي ان و فون و فور، هادو تسماو لي بريبوزيسيون دو لوكاليزاسيون. يعني تموقع بحال ان معناه بداخل، فون و فور، فون معناه دو و فور معناه دوفون. Retenez-vous bien les quelques mots de liaison que vous venez d'entendre. عندنا أمثلة، شفتو الأمثلة ديال البارح. فور، إيست، لينكس. شوف كامل شفنا in, neben, dankeschön. هاد الإكسبرسيون ديال remercier merci bien. Alors voici quelques vocabulaires comme links, links von, rest, rest von, in, neben, in der Nähe von, vor. Retenez également von, ça veut dire de. Alors grammaire شفنا بالضبط هاد اللعيبات هادو. بحال دي بانك سي فيمينا، فاش تدخل عليها فون تصبح فيمينا، ولكن تتبدل هذاك لارتيكل، ما تصبحش دي، تصبح دير. لينكس فون دير بانك، فون دير بانك. دير بانهوف in de nähe von dem Bahnhof، ما تصبحش دير، تصبح ديم. das Museum for dem Museum. إذا هادشي اللي خصنا ننتبهو ليه مزيان، هادشي ديال لارتيكل، الشانجمون ديال لارتيكل devant les prépositions de localisation. الأمثلة بسيطة ديال لي مو نوفو تعرفنا لهم البارح، بحال داس ريستورانت، بحال الفرونسي داس ريستورون، دي شتاس ميتا، دي اوبا، دي ديسكوتيك، دانكشن، فيلن دانك، دي بوسهاتنشتيلا، دي بوليتساي فاخا. قلنا بالضبط هاد سي اش دائما اللي كتمسبوقة ب او
A ou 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 au تقرا خ. par exemple vache. وشفناهم هادو ديال وي بالألمانية يا والإسبانية ناي. قلنا الهدف ديالنا هو الكومينيكاسيون أون ألماني. الوغ هاهي الخريطة ديال ألمانيا بالجهات ديالها. هادشي كامل شفناه دابا غادي تلاحظوا هادشي شي جلوبال الفوكابولير جلوبال. الوغ لايغوبور ça veut dire دي فلوكنهافن والبلوريال ديالها دي فلوكنهيفن. الفرق بين فلوكنهافن وفلوكنهيفن. فلوكنهيفن ça veut dire البلوريال ديال فلوكنهافن. لاغي دو بوس ça veut dire بوسنهاتن شتيلن. بالنسبة لي زاغي دو بوس دي بوسنهاتن شتيلن. لا بانك ça veut dire دي بانك ou دي بانكن. Le centre-ville ça veut dire دي Stadtmitte. La discothèque ça veut dire دي discothèque ou دي discotheken. بالنسبة للverb être ça veut dire sein. Ich bin, du bist, ist, sie ist, ist, wir sind, ihr seid, sie sind. بالنسبة للا gare ça veut dire دي Bahnhof. Pluriel دي Bahnhofe. دي Bahnhofe. L'hôtel das Hotel. وبالنسبة للبلوريال دي hotels. Le musée das Museum. بالنسبة للفيمينا pluriel دي Museen. دي Museen. Le père دي Opa. دي Opern. La poste des postes. La poste de police des Polizeifach. Des Polizeifachen. Le restaurant, das Restaurant. Des restaurants. S'il vous plaît, bitte. La station de taxi der Stand. De taxistand. Ou le دي taxi stand. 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 هذيك الدي تتنطق بالدي. Stand. Der taxi stand. Des taxi stand. Alors, la station-service, des taxistellen, ولا دي tax, لا, des taxistellen, ولا دي taxistellen, c'est pas le pluriel. Ça veut dire non, dans le pluriel n'a pas été indiqué, ne se met pas au ou très rarement pluriel. Par exemple, مثال ديال دي بوست، مثال ديال فهمتي هادو بصفة عامة ما عندهمش pluriel ديالهم، قليل فاش يكون عندهم pluriel. بالنسبة للآخرين عندهم pluriel. Par exemple, die Flughafen, die Bushaltestellen, die Banken, die Diskotheken, die Bahnhöfe, die Hotels, die Museen, die Opern, die Polizeiwachen, die Restaurants, die Taxistände. دول كلهم عندهم pluriel. دي taxstellen. هادو الأسماء singulier و pluriel ديالها. عندنا صيغة par exemple فو ist vous sind. les articles ça veut dire دي das و دي. هادشي شفناو هادشي في المرحلة الأولى. دابا غنقراو عليكم التكست ديال الألمان والترجمة ديال الفرنسي باش توضح لكم المسألة. الوغ تابعوا معايا مزيان. غنبدا الحصة ديال الأوديو. الوغ كي بارل ألمان. دابا نهضرو بالفرنسي ومن بعد نرجعو للألمانية باش يبان لكم الوضع باش تفهمو مزيان. كي بارل ألمان شكون اللي تيتكلم باللغة الألمانية؟ شكون الشعوب اللي تيتكلم باللغة الألمانية بصفة عامة في أوروبا؟ قالك دوبوي لا ريونيفيكاسيون من اتحاد ديال الجمهوريات ديال ألمانيا. لا ريبوبليك فيدرال d'Allemagne compte plus de 79 millions d'habitants. دابا كل عدد 79 وأكثر 79 مليون نسمة في ألمانيا. Alors, c'est le pays le plus peuplé d'Europe. هو الأكثر de l'Ouest. Avant l'Italie 58 et la Grande-Bretagne 57 et la France 56. Bon, on parle allemand non seulement en Allemagne bien sûr, mais aussi en Autriche. في النفس تيتكلموا بالألمانية. au Liechtenstein, pardon, Liechtenstein, dans la plus grande partie de la Suisse. Liechtenstein, dans le Tyrol du Sud, Italie du Nord. إذا كاين عندنا بالضبط في الألمانية هي بيان سور الأم اللغة الألمانية هي الألمانية بيان سور. on parle allemand non seulement en Allemagne mais aussi en Autriche. فين؟ في Liechtenstein. Ça veut dire dans la plus grande partie de la Suisse. Dans le Tyrol, ça veut dire du Sud. C'est Italie du Nord. Les minorités allemandes en Pologne, en Roumanie et dans la CEI. Ça parle encore allemand.
Alors, l'Allemagne est en Europe la langue maternelle de plus de 100 millions de personnes. D'accord. Alors هذا الشيء هو المجمل ديال هادشي كامل زعما تيتحدثوا اللي كيبارل الالمان صافي سوا الالمان سوا لوتريش في ليشتنشتاين في لابارتي ديال ليشتنشتاين تكون في المانيا بزاف وفي لابارتي ديال السويس في لو تيرول دو سود في ايطاليا الشمالية. Dans la plus grande partie de la Suisse, en Autriche et en Italie, surtout au nord de l'Italie. Alors maintenant on parle allemand. Wer spricht Deutsch? Wer spricht Deutsch? Seit der Wiedervereinigung zählt die Bundesrepublik Deutschland mehr als 79 Millionen Einwohner und ist der bevölkerungsreichste Staat in Westeuropa vor Italien mit 58, Großbritannien mit 57 und Frankreich mit 56 Millionen. Alors, Deutsch wird nicht nur in Deutschland, sondern auch in Österreich, in Liechtenstein, im größten Teil der Schweiz, im Südtirol, Norditalien gesprochen. Auch die deutschen Minderheiten in Polen, Rumänien und in der GUS sprechen noch Deutsch. In Europa ist Deutsch die Muttersprache von mehr als 100 Millionen Menschen. Alors c'est ça le texte en allemand, la traduction en allemand. Je peux répéter aussi avec l'ordre de lecture. Alors suivez avec moi. Wer spricht Deutsch? Seit der Wiedervereinigung zählt die Bundesrepublik Deutschland mehr als 79 Millionen Einwohner und ist der bevölkerungsreichste Staat im Westeuropa vor Italien mit 58, Großbritannien mit 57 und Frankreich mit 56 Millionen. Deutsch wird nicht nur in Deutschland, sondern auch in Österreich, in Liechtenstein, im größten Teil der Schweiz, im Südtirol, Norditalien gesprochen. Auch die deutschen Minderheiten in Polen, Rumänien und in der GUS sprechen noch Deutsch. In Europa ist Deutsch die Muttersprache von mehr als 100 Millionen Menschen. Alors ça c'est la traduction de l'allemand. Et voici la carte bien sûr fédérale d'Allemagne. Ah, bien sûr, voici quelques présentations formules de politesse. سميتو باش لكم هادشي مزيان. يمكن لكم تطلبوا مني بيان سور في الفيسبوك نعطيه لكم ماشي مشكل. واخا ما تيبانش مزيان نعديو. دابا نديرو واحد اطلاله في الحصه المقبله نديرو كومونيكاسيون فهادشي. Alors, formule de politesse et de présentation. Voici quelques expressions utilisées dans la vie quotidienne allemande, bien sûr. Écoutez-les bien, répétez-les, vous les retrouvez dans les prochaines leçons. Présentation.
Lorsque vous rencontrez quelqu'un pour la première fois, أول مرة تلقى مع شي واحد, votre interlocuteur vous dira Mein Name ist Katharina. Meyer. Guten Tag. Mon nom est Katrina. Bonjour. Hein? Mein Name ist Katharina Meyer. Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag, ça veut dire bonjour. Mein Name ist Heiner Blümel. Guten Abend. Guten Abend, ça veut dire bonsoir. Guten Tag, guten Abend. Guten Tag, guten Abend. Alors, si vos interlocuteurs a commencé par se présenter, vous pouvez ajouter vous pouvez ajouter avant de vous présenter sehr angenehm, sehr erfreut. Sehr angenehm, sehr erfreut. Sehr angenehm, ça veut dire enchanté. Ça veut dire sehr angenehm ou sehr erfreut. Alors, lorsque vous rencontrez quelqu'un que vous connaissez déjà et vous voyez, vous direz Wie geht es Ihnen? Ça veut dire comment allez-vous? Wie geht es Ihnen? Alors, si vous tutoyez, votre interlocuteur vous dira Wie geht es dir? Alors, wie geht's? Tout simplement. Donc, wie geht es Ihnen? Comment allez-vous? Wie geht es dir? Ça veut dire comment vas-tu ou ça va? Wie geht's? Wie geht's, ça veut dire comment ça va? Comment ça va? Allez, ça veut dire plus amical. Alors, vous pouvez alors répondre gut, gut, danke, ou es geht mir gut, danke schön. Gut, danke, es geht mir gut, danke schön. Alors, comment dire bonjour, bonsoir, au revoir le matin? On dit Guten Morgen. في الصباح الباكر نقول Guten Morgen. L'après-midi, Guten Tag. Le soir, Guten Abend. La plus familière, vous pouvez dire Hallo, Hallo, Hallo. Le bonne nuit, Guten Nacht. Gute Nacht. Pour dire au revoir, on dit Auf Wiedersehen. Ou tout simplement Wiedersehen. Ou vous entendrez aussi Auf Wiederschauen. Auf Wiederschauen. Ça veut dire au revoir. Ou tschüss. salut, الله يعاونك. Alors, Guten Morgen بالنسبة للصباح الباكر, Guten Tag بالنسبة لبقية اليوم, Guten Abend في المساء, Hallo, salut. et Guten Nacht معناه هي bonne nuit. بغيتي تقول لي اللقاء تقول Auf Wiedersehen, Wiedersehen, Auf Wiederschauen. Tschüss. إلى اللقاء تاهي tschüss. بغيتي تقول لي باردون تقول لي Entschuldigung bitte. Entschuldigung bitte. D'accord. Donc voilà les expressions اللي نشوفهم في partie ديال communication. دابا comment téléphoner. نعطيك واحد المثال ديال comment téléphoner في الجيد ديال communication allemande. comment téléphoner. تبعوا معايا. قالك voici quelques modèles pour vous permettre de commencer à maîtriser la communication téléphonique allemande. Se présenter, c'est la première chose à faire pour que votre interlocuteur puisse vous identifier. Donc, vous avez le téléphone, vous présenter راسك. Guten Tag, mein Name ist Jacques Lambert. Guten Tag, mein Name ist Jacques Lambert. ماشي mein Name. Mein Name ist Jacques Lambert. Können, par exemple, könnte ich bitte mit Frau Schmerz sprechen? Könnte ich bitte mit Frau Schmerz sprechen? Könnte ich bitte mit Frau Schmitz sprechen? Könnten Sie mich bitte mit Ihren Schützler verbinden? Ça veut dire pourrais-je parler à Madame Schmitz s'il vous plaît? Könnte ich bitte mit Frau, au, avec AU, تقرأ au. Könnte ich bitte mit Frau Schmitz sprechen? Oder könnten Sie mich bitte mit Herrn Schützler verbinden? On peut vous demander votre nom. Wer ist im Apparat? Qui est à l'appareil? Wer ist im Apparat? Wer darf ich melden? Wen darf ich melden? Ça veut dire c'est de la part de qui? Wen darf ich melden? C'est de la part de qui? On peut vous passer à quelqu'un d'autre. Ich verbinde Sie mit Herrn Kreuzer. Alors je vous parle, Monsieur Kreuzer.
Ich verbinde sie mit Ohren Kreuzer. Bitte bleiben Sie am Apparat. Là, on peut vous demander de patienter. Bitte bilden Sie am Apparat. Ça veut dire ne quittez pas l'appareil s'il vous plaît. Oder warten Sie bitte. Maintenant, patientez s'il vous plaît. Oder nqul لكم einen Moment bitte, la einen Angeblick bitte. Alors, les mots nouveaux, ça veut dire der Name, ça veut dire Namen, en général, c'est au pluriel. Sprechen mit, ça veut dire parler à. Mit, mané à, mit. Voilà, avec. Et c'est fait avec. Une autre traduction littéraire, c'est avec, sprechen mit, mais parler avec. ولكن هما تيقولوا parler à ou parler pour. Verbinden mit. Verbinden mit, ça veut dire quelqu'un au téléphone. Ça veut dire passer. Hein? Ça veut dire passer quelqu'un au téléphone. Warten, ça veut dire attendre, ou angenehm, ça veut dire enchanté ou agréable. On va voir ces cours-là pour la prochaine séance, bien sûr. Alors, au revoir, tchuss. Bien sûr, elle était avec vous, monsieur Joseph Deller, qui va vous expliquer les codes allemands à partir de la rousse. Alors, tchuss.